Malawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Chiz Escudero, Binay gin-among sa korupsyon sa flood control projects. Igin-among sira Senador Chiz Escudero ngan Makati Mayor ngan anay Senadora Nancy Binay sa naisumat nga flood control corruption. Igin-amin ni anay DPWH Undersecretary Roberto Bernardo sa Senate Blue Ribbon hearing sadto nga September 25 o kanina nga may kalabtanan siya sa anomalya. Pinagtibay liwat ni Bernardo an nahiuna nga pahayag ni anay District Engineer Henry Alcantara nga naglalambing kan anay Senador Bong Revilla ngan Congressman Zaldy Co sa kontrobersiya. Kahuman sa niya rebelasyon, gin-aro ni Bernardo nga magin state witness ngan ibalhin siya sa DOJ sa sugo ni Justice Secretary Boying Remulla, ngan gintugotan dayon ni Senate Blue Ribbon Chair Senador Panfilo Lacson. Sa iba pa nga balita, unom nga mga senador naaamong sa flood control scam, siring ni Fortun. Unom nga senador nga gin-uungayan san upat nga incumbents o yana nga nakalingkod sa pwesto, ngan duha nga waray na sa Senado an nakit-an sa mga dokumento sa computer ni anay Bulacan First District Assistant Engineer Bryce Hernandez, sigon kan Attorney Raymond Fortun. Si Fortun an abogado ni Hernandez sa mga ginatubang nga usapin parte sa mga anomalya nga flood control projects. Sa interview sa One News Story Con, siring ni Fortun nga may iba pa nga senador labot sa mga nahiuna nga nabanggit ni Hernandez, nga sira Senador Joel Villanueva ngan Jinggoy Estrada. Ungay sa nabanggit nga anay senador si Bong Revilla. Makikita liwat daw sa records an ngaran san pira nga magbaralaod nga nagbutang san alokasyon sa First District sa Bulacan. The list can actually be longer because Bryce said there are more inside that computer, siring ni Fortun. Mahinumduman nga una nabulgar an mga palpak nga flood control projects san maghimo san inspeksyon si Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. Ginngaranan liwat san presidente an 15 nga mga kontraktor nga nakakuha san kadamodamo nga flood control projects sa gobyerno. Amo adto aton news update. Jean Navilon, iyo tagnotisya. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Taong bayan na ang nagsalita.